Paimbo Gote tendekumu kau moromo, konopu pengama kinye enge wayema yu kinye peremo. Melema pali yunge. Muluna angimo melema kinye maimu yuni terimu. Mulu mai talo kinye melema waye Goteni terimu. Mele pali penga lerimuna wayeni yu kapi ningi. Kopa kera aingomoma Goteni kau terimu. Yuni kungupomu lipelie iyemu terimu. Popo topa tuku mundurumu wali iyemu makilerimu. Goteni iye kiyendomunga imbimu Adam nimu. Altopa Goteni ambomu terimu, Adamenga menu, imbi tipe Eva nimu. Gote yu kinye koniye leangili nimbelie konopu leko ungu nengili nimu. Iden poinye konopu amo topili moloringili. Gote elo kinye molorumu. Mindili nongo kololi ulu pulure naa lerimu. Goteni Adamando nimbeindo, unjo mongo wayema nonio nalo tendekumu naa nowi nimu. Liko nonio lemo nu kolonio nimu. Nalo walite Sataneni ambo Eva manda manjipe kanorumu. Eva unjo mongo molo nimumu lipe norumu. Adam tirimuna norumula. Gote kinye koniye leli ulumu akuna tungu nimu. Gote yu kalarore naa peremo. Ungu tenge naa tili ulumu kalaromu. Aku tengema yu kinye naa molonge. Ungu naa pileringili wali makoropa wendo mundurumuna mai koloringili. Gote kalaromu kinye opa pule toromo. Goteni nimbei, kalaro tenio lemo kolonio nimu. Adam Eva talonga kalko linge imboma mindili nongo kolonge. Nalo Goteni waliwali imboma konopu mondoromo. Tepa koinjo limbo konopu ltemo. Imbo ku peremelema tepa koinjo lipe yu kinye molko kikulu tangei nimbe Goteni konopu lerimumu Gotenga bukuna moromo. Gotenga tembai ulumu Abraham nimbe tirimu. Wali Gotenga ungumu ee nimbe pilerimu. Abraham Gote ipuki tipe wale pakorumu. Yu kinye nele tendepo imboma mane ungu timbo nimu. Goteni Abrahamando nimbei, nunge kolenale no ukia kinye kombu kandiye mele penge nimu. Abrahamni Gote ipuki tirimu ulu kanopalie Goteni Abraham nu nanga iye toya tolimu nimu. Walite Goteni Abrahamni yu ipuki tirimonje nimbe kanombai marena toko kalowi nimu. Yu lipe manjirimumu Maloni imbo kalopa limbelo nimbe ipuki tipelie nalo malo topa kalombai terimu. Ungulumu pokona katopa noipelie moi wendo lipelie marenu topa konombai terimu. Nalo Goteni nimbei, Abraham kangomu naa towi. Na ipuki tirinomu lipo manjiro nimu. Aku wali Abraham kanorumu wali kongi sipsip te unjo pakana anekale tepa perimu. Kango kanomu naa topa kalorumu. Kolo wangopa Goteni kongi sipsip tirimumu topa kalorumu. Abrahamga malo kolo wangopa Goteni kongi sipsipu tirimu. Lino konopu mondoromo ulu lipe ondorumu. Yunge marenu tendekumu lino kolo kolombalo ulumu lipe ondorumu. Koro oi Goteni profetendo nimbei, kalaro naa peli iyemu eno penga teko molangi mane tipili timbo nimu. Imbo yu ipuki tingemanga kaloroma lipe ltendembalo nimu. Profetemani ningei, Abraham lapuna wendo ombalo iyemunga imbimu Mesaia ningi. Mesaia oi naa meli iye profetemani yu kinye i ulu tembalo i unguma nimbelo yu kinye i uluma wendo ombalo ningi. Aisaiani ungu te i tepa nimu. Imbo galapunena moromelema eno tono kolaio. Ka ulke peremelema eno kape tapombalo. Imbo mongo lilima imbo kanonge. Imbo maindo pelima kanoma olando penge. Awilimunga imbo tepa koinjo limbo nimu ulumu kinye wendo oromo. Aisaiani nimbei, ambo wenepo te iyere kinye oi naa pelimuni kango te membalo nimu. Profetemani ningei, Betlehem kombu tapopa limbelo iyemu wendo ombalo ningi. Oi ningei yu Jerusalem tukundo iye awili king mele tuku ombalo wali yunge koniye teni kou teti kolo opa pule iyemanga kindo tangei lipe timbelo nimu. Profetemani ningei, linonga tapondoli iye omba kolombalo nalo altepa Goteni kongono yupoko tipemunga makilimbelo ningi. Profetemani ningei, Awili Gotenga Malo altepa mulu kombu olando kupena Lapa Gote moromona pumbelo aku tepa molopalie altepa yando ombalo. Poinye awini omba purumu akuna yando Abrahamenga iye kolepa te molorumumunga imbimu Jisas. Yu terimu uluma kanokolio wali profetemani ningi kano iyemu i ltemo ningi. Jisas yunge ungu nimbe ulu terimumani yu iye imu nimbe lipe ondorumu. Aku ulumu imbomani kanokolio yando ningi. Yu ungu mane tipe imbo tepa koinjo limbelo ulumu kanonge Goteni yu kolopalie makilipe koinjo molombalo ulumu oi nimbe panjirimu uluma wendo ombalo wali kanonge. Goteni mane ungu timbo nimumu nu lino. Abrahamni kalopa ltimu iye pupumu Israel nimbe peremo. Iye pupumu Juda nimele. Wema pape tawendo imboma. Kano kombumu Rom iyemani opa toko eno ltingi. Nasaret kombu ambo wenepo te iye kinye oi naa kopu teli te molorumu. Imbimu Maria. Yu Josep kinye pumbei akangu nimbe molorumu. Nalo Josepnga ulkendo oi naa purumu. Wailde Goteni angel Gabriel do Maria pungo kanowi nimbe maindo mundurumu. Angel muni Mariando nimbei nu pipili naa kolowi nimu. Nu bakulu ulke pekolio kango te menio, ungulu te meniomu Jisas ningo imbi tiwi nimu. Maria nimbei nape iye naa puli kani kangomu ambe tepo memboya nimu. Angel muni nimbei Holy Spirit mombalie yunge engemuni nunge olona kango te mondombalo. Aku kangomu Gotenga Malo ningo kanonge. Aku tepa nimu wali Maria Elizabeth kanombai purum. Elizabeth kape bakulu ulke perumula. Elizabeth nim Maria tono kolopa kangulupe ltimu. Elizabeth ni Mariando nimbei amboma molangi nalo Goteni nu kinye ulu awili ltemo. Kangulundu wali bakulumu olona po nimo. Maria nimbei ambo konima molangi nalo na kinye ulu awili te temomunga Gote kapi nio. Angel muni Joseph no nimbei pipili naa kolko Maria liwi nimu. Koniye oi naa leangili nalo kango merumu. Ne aku wali Rom gavman pali nokorumu iye Sisani imboma pali imbi lipo kambu tamili kani enonga kombu pulundo tukundo paio nimu. Aku wali Joseph kape yu kalko ltingi kombu Betlehemdo. Omenu Maria lipe mepa purumu. Betlehem pungo molangili wali bakulu kuro torumu. Pewi ulke koroko kelkolio kongi kao ulkena puringili. Mariani kangomu akuna merimu. Ne aku wali ipo leli sipsip tapu iye mare sipsip nokoko angileringi. Kano angileringina ensel te wendo orumu wali kombu kanomu pa tepa lerimu. Kano enselemuni nimbei, kinye ipo leli Betlehem kombuna eno tepa limbelo iye Mesaia menge nimu. Kango kanomu kanongei sipsip tapu iye puringi. Kangomu kao langi nolina meko Josep Maria talo moloringilina enselemuni nimu kano ungumu ningo tiringi. Meko imbi tiko Jisas ningili. Imbimunga pulumu i tepa: Goteni imboma koinjo ltimu. Awilimu tingili yu lotu ulkena meko puringili. Lotu ulke tempelena iye pule te molorumunga imbimu Simeon. Mini Kakemuni mi lepalie nimbeindo, nu oi naa kolani Mesaia mengena kanonio nimu. Yuni nimbei, Awilimuni kano ulumu ara timbona na konopu pengamu kinye kolombo nimu. Imboma tapombalo iyemu kinye kando tawendo imboma tipe kandopa tipe nunge Israel imbomape ulu pengama kandi kanonge. Simeononi anu malo talo mane ungu tirimu. Awilimuni bukuna nimbe panjirimu ulumu aru tiko tekolio Josep kinye Maria talo ulkendo puringili. Ungulumu akopa enge nimbe konopu kekere nilimu molorumu. Gotenga mane ungumu yu kinye perimu. Jisas poinye 12 terimu wali Pasova waimu kanongei Jerusalemdo Josep Maria talo kinye puringi. Pora nimu wali anum lapa talo ulkendo pungili puringili nalo Jisas anjo molorumu ulu elo naa kanoringili. Josep kinye Maria taloni altoko Jerusalemdo pungolio korangili de yupoko terimu. Yu ungu mane iyema kinye tempelena molorumu kanoko ltenderingili. Ungu ningima pilipe nendo ungu waltindipe molorumu. Ungu lipe manjipe nimuma kinye pundu toruma pilkolio imboma mini lteringi. Anum lapa talo mini lteringila. Mariani waltindipe nimbei, ungulumu ilto kinye peya pamili naa oli ambe temona tenio taningi. Jisasni pundu topa nimbei, na ambe telka andoko korongele aranga ulkena moro konopu naa lengele. Nalo pundu topa nimu ungumu naa liko manjiringili. Jisas ulkendo waye puringi. Yu konopu kekere nipilimu akopa awili lerimu wali Goteni konopu mondopa imbomani kape yu konopu mondoringi. Paimbo Jisas koinjo molopalie wali ulu terimumanga temanemu. Temane imu Luka bukuna peremo. Inspirational Fields Incorporated Gibon Romogo. Jesus. Jesus iye none terimu wali Pontius Pilate Judea imbomanga kiap molorumu. Herod ni Judama nokorumu. Ananias kinye Caiaphas talo Juda imbomanga lotumunga iye awili talo moloringili. Elizabeth malo John kinye Gotenga ungumu lerimu. Kombumanga andopa imboma nimbei ulu pulu keri teringi manga konopu topele toko no leio nimu. John nimbei ulu pulu keri teringi manga konopu topele toko no leio nimu. Aku tenge wali Gote enonga ulu pulu kerima tiye kondopa komu tindipelo nimu. Aku ungu nimbelie Jordan nona no ltindirimu yunge imboma. Aku ungu nimbelie Jordan nona no ltindirimu yunge imbimu imbo no ltindili ningi. Gotenga profet Asaia nimbe iyemuni buku torumu akuna John nimbei imbo teni kombu imbo naa pelina akako topalie nimbei Awilimu ombalo aulkemu teko amake tendeko yu andombalo aulkemu tumbi tindeio nimu. Koko lombaloma pe tiko Anekale tembaloma tumbi tiko, imbo tepa lipili nimbe Goteni i iyemu timo ningo kanonge. Lotumunga nokoli iyema oringi wali nimbei, ‘Eno waimbe waloma, Gotenga mumindili walimu ombalo wali nari nu kowa punioya?’ nimu. Imboma ningei, ‘Kinye lino ambe teamiliya?’ ningi. Jononi nimbei, ‘Wale pakoli talo nonio lemope imbo naa noimbelomu te tiwi,’ nimu. ‘Kere langi kape nonio lemo engele kolombalo imbomu moke teko tiwi,’ nimu. Takisi lili iyemani ningei, ‘Tisaya lino ambe teamiliya?’ ningi. Jononi nimbei, ‘Eno kou takisi likolio gavmaneni nimbelo mele lieio. Enoni olandoko naa lieio,’ nimu. Amimani kape waliko pilkolio ningei, ‘Lino kape ambe teamiliya?’ ningi. Yuni nimbei, ‘Enoni imbomando kou mone tieio ningo tope naa tieio. Imbo ulu tepa naa kenjilimu kinye tenio ungu naa neio. Alaye tingemu kape tono kolaio.’” Imbomani Jon Kraist konopu lekolio waliko pileringi ungu pilipelie Jononi enondo nimbei, yure molo nimu. Yuni nimbei, nani eno no kau ltindiro, nalo iye te altepa ombalomu paa awilimu, na iye mandopamu. Nani yu norambo tendembo mele kape molo. Yuni eno Mini Kake Telimu kinye tipe taloni no ltindimbelo. Yu rais wit apurupe mongoma wendo noipe nurupilima po lepa tipe nomba kau peremona po lepa kalombalo. Jononi imboma no ltindipe angilerimu wali Jisas yu kape Jononi no ltindipili nimbelie orumu. Jisas atenga topa olando tipe kanorumu wali mulu kanomu kengeya lerimu. Mini Kakemu kera imili mele mangopa mainye ombalie yu kinye molorumu. Muluna ungu te wendo ombalie nimbei, nu pe nanga kangomu konopu mondoro nanga konopumu nu kinye noiro. Jisas poinye te terimu wali Jon no tiye kolopalie orumu wali Mini Kakemu yu kinye molopalie kombu imbo naa peli tenga mepa purumu. De 40 omba purumu Jisas kombu kuna langi naa nomba engeleni kolopa molorumu wali kuro Satan manda manjipe kanorumu. Satani Jisasindo nimbei, nu Gotenga malo lemo i komu bret apuwe lepili niwi nimu. Nalo Jisasini nimbei, Gotenga bukuna peremo mele i tepa nimu. Langireni kau imboma koinjo naa purumele. Gotenga ungumuni kau koinjo purumele. Altepa Satani Jisas mepa mulu kembo tenga olando pumbelie Jisas mai kombu paa lipe ondorumu. Satani Jisasindo nimbei, i mai kombu lipe ondoromu imu lemo palima nu timbo kani nimu. Nuni na komungo toko pondowi nimu. Jisas nimbei, Satan, nu wendo pa nimu. Gotenga bukuna nimbei, Gote kau komungo toko pondaio, we te molo nimu. Satani Jisas altepa tempel ulkena mepa ola purumu. Satan nimbei, nu Gotenga malo lemo poningo mainye puwi. Gotenga bukuna nimbei, Gotenga enselemani nu kangongo linge. Kouna kimbore kape naa tombalo. Jisasini nimbei, Gotenga bukuna moromo. Enoni yu manda manjiko naa kanaio nimo. Gotenga Mini Kakemuni enge tirimu wali Galili pumbe ulu enge nili mare awini terimu. Imbomani tono kolko panjiko ltingi wali Jisasini ungu mane tirimu. Gotenga imbo tepa koinjo limbei uluma i wendo oromo. Konopu topele toko Gotenga ungumu ipuki tieio nimu. Yuni ungu mane tirimu wali imbomani pali pilkolio yu kapi ningi. Yu Judamanga lotu ulke maku toringina purumu. Yunge kombu Nasaret pumbelie imboma Sabat kinye koro moromele wali yu lotu ulkena purumu. Profetemani toringi ungu kambu tombai orumu. Profet Aisaianga bukumu liko tiringi. Jisasini bukumu pilkipelie kambu torumu. Awilimunga Mini Kakemu na kinye moromo. Nando yunge imbo koropamando ungumu nipuwi nimu. Na puwi nimbelie kaulke peremelema wendo onge mongo akulima kanonge imbo teko kenjirimelema penga teko molonge. Awilimuni imboma kondo kolombalo waimu wendo oromo ningo tilko andowi nimu. Imboma pali yu kau taki leko kanoko moloringi. Aku wali Jisasini nimbei, nani kambu topo nindu kano ungumu kinye paimbo wendo omo. Imbomani ungu nimuma pilkolio i Josefanga marenuya ningi. Enoni nando, dokta, nu nunu teko koinjo liko nunge taun Kaperneam tukundo kongono paa awilima teko molowi ninge nalo paimbo iye profet te yunge kombuna tukundo manda naa ltimele. Imbo waye moloringi kanomani nimu unguma pilkolio mumindili oroko kolkolio poningi ola pungolio Jisas amboloringi. Kunduko meko pena pungo waruna toko mainye mundungei teringi. Nalo yu imbo takapunena angilipe yu purumu. Nasaret iye kolopa Galilinga kombu awili Kaperneam molombai purumu. Ne aku wali Rom mani Israel imboma nokoringi. Judama kou takisi awili teko tangei ningi. Aku wali enonga Mesaiamuni eno Romanga kindo wendo lipili konopu leko nokoringi. Walite Jisas no kongondona angilipelie imboma ungu mane tirimu. Bot talo no kongondona meko oringina kanorumu. Oma toli iyema oma mune kulume toko angileringi. Saimon Pita nili iyemunga botuna tuku purumu. Jisasini Saimon Pitando botmu meko no anjiko puwi nimu. Botna ola molopalie imboma ungu mane tirimu. Farasi nimbe iyema eno paa awili kelkele toringi iyema oringi. Jisasini imbo awili kelkele toringi manga temane te i tepa torumu. Walite iye talo atenga tongili Gotenga mane tili ulkena puringili iye te Farasimu te kou takisi lili iyemu. Farasimu angilipelie atenga topalie nimbei, Gote nu kapi nio, na neya iyemu mele molo, koya lepo kolo naa toro, nu kapi nio, na neya iyemu mele molo. Kangi mi topo koro tenga wali talo nimbo atenga toro, nanga kou 1/10 mu tiro. Nalo kou takisi lili iyemu yuni mai kanopa kola tepa angilipelie nimbei, Goteya na maina tepa kenjili iye kerimu kani na kondo kolowi nimu. Takisi lili iyemu Goteni konopu mondorumu. Farasimu molo, eno imbo maluwele toromelema taka ningo molaio, aku tenge lemo Goteni konopu mondombalo. Jisasini Saimondo nimbei, botumu meko no imunana pungolio oma munemu mainye munduwi nimu. Saimonni nimbei, iye nomimuya ipo leli walimunga Waye koromolo nalo omare naa limolo. Nalo nuni ninomunga munemu mainye mundembo. Mune mainye munduringi wali oma awini omba pepalie mune tungu nimbei terimu. Oma waye andoko toringi iye marendo ongo tapaio ningi. Oringi wali sip talo waye peko tiringi kinye umbini tepalie no wangongei teringi. Saimon Pita kinye iye waye angileringi kanoma oma pulure likolio mini wa lteringi. Saimon Pitani Jisasini terimu ulu kanopalie nimbei, “Awilimuya, na ulu pulu keri teli iyemu kani na tiye kolko puwi,” nimu. Jisasini nimbei, “Nu pipili naa kolowi. Kinye nu imboma oma ltino mele liwi,” nimu. Wali tenga imbo nombeya teringina Jisasini i tepa nimu. Eno umbuni meremele imboma na morona waio. Eno koro molangei nimbo na liko manjiko molangei. Na kinye maindo molonge lemo eno kinye olo amo tolimu lembalo. Lotu ulke nokorumu iye Jairus nimbemu yu molorumuna orumu. Yuni konge tepalie nimbei, “Nanga bal kelomu kolombai teremo kani waye pumbolio ki noiko atenga tondonio wali koinjo pupili,” nimu. Aku wali iye teni nimbei, “Nunge balomu kolopa pora timo kani ungu mane tili iyemu naa niwi,” nimu ungu pilipelie Jisasini nimbei, “Nu mini naa ltewi. Nani manda tembalo ningo ipuki tiwi,” nimu. Jisas Jairusinga ulke purumu wali imbo awini bal kolorumuna kondo kolko kola teringi. Jisasini imboma awini naa waio nimu. Pita, Jon, Jems kinye balomunga anumu lapa talo kau waio nimu. Jisasini nimbei, “Eno kola naa teaio. Balomu naa kolomo, uru peremo.” Balomunga kimu ambolorumu. Yuni nimbei, “Yambalo makili,” nimu. Minimu tukundo orumuna makilerimu. Jisasini nimbei, “Langi mare nopili tieio,” nimu. Yuni tero ulumu imbo marendo anjo naa neio nimu. Jisas pena pumbelie iye te yunge imbimu Matyu Livai kou takisi lipe molorumuna kanorumu. Jisasini Matyu Livaindo nimbei, “Na lombili owi,” nimu. Matyu Livai ola angilipelie kou melema leangei Jisas lombili purumu. Jisas mulu kembo tenga atenga tombai purumu. Akuna Gote kinye atenga topa molopili kombu tangorumu. Kombu muni lerimu wali yunge disaepolemanga iye 12 mako topalie nimbei, “Na kinye nondoko molangei eno aposelema kombumanga Gotenga ungu mane tilko andangei,” nimu. Iye te Saimon, oma topo iyemu. Te Andru, Saimon Pitanga angenu. Iye te Jems, Sebedinga marenu. Te angenu Jon. Te Filip. Kinye te Bartolomyu. Matyu takisi lili iyemu. Te Tomas. Jems Alfiuska marenu. Iye te Saimon Selot. Iye te Jems marenu Judas. Judas Iskariot, Jisas lipe altepa opa pule iyema tirimu iyemu. Imboma ungu pilingei oringi kuro torumuma tepa koinjo lipili ningolio oringi. Yu lombili andoli iyemando nimbei, “Koropa purumo imboma eno malo. Goteni yunge mulu kombu melema eno timbelo. Kinye engele perepelema walite langi lembalo. Imbomani eno mumindili kolko yokeya tendekolio imbo kerima nimelema aku ambe temona enoni na lombiltimelena nimele. Enonga mele awini mulu kombu noindirimona lengei. Enonga lapalini kape profetema aku teko teko kenjiringi. Iye kamako teni iye koropa kou naa nolimundo nimbei, ‘Nunge pundumu towi,’ nimu. Jisasini nimbei, ‘Eno kamako ltemelema enonga mele mare noirimolo konopu leko tono koltomele,’ nimu. Owe teremelema altoko walite eno kola tenge, konopu keri pepili molonge. Imbo mareni eno waliwali kapi ningema eno wamongo liko manjeio. Oi kolepaleni kape kolo toli profetema kapi ningi mele. Nalo nanga ungu piltimelemando i tepo nio. Opa pulema konopu mondaio. Nu kinye opa pule tonge kinye olo tiwi. Nu kinye karaye tengema kinye ungu amo towi. Nu bembo tingemanga atenga tondowi. Ai mongo ekondo larawe tombalo wali topele toko tekondo larawe topili niwi. Nunge ali wale pakolimbelo imbomu tukundo wale pakolimu kape waye kulko tiwi. Imbo teni nu melte walipe pilimbelomu tiwi. Nunge melema limbelo imbomundo nanga yando tiwingu naa niwi. Nunge tendangi konopu lenio ulumu eno kinye kape aku ulumu tewi. Nu konopu mondonge imboma kau Eno konopu mondonio lemo nu paa tero ninioya? Imbo kerimani kape aku ulumu teremele. Nu kinye ulu ambama tengema kinye kau tenio lemo aku wambaya? Imbo kerimani kape aku teremele. Melte olo toko linge wali melte ola panjiko tengi konopu lenio lemo aku ulumu wamba konopu lenioya? Aku molo. We imbomani kape aku teremele nalo aku konopumu naa ltemele. Nu kinye opa pule tongema kinye konopu mondowi. Nu yando melte tengi konopu naa lewi. Aku tenio lemo nu Gote Awilimunga bakulu mele molonio. Mulu kombuna nu mele awini mare konoko linio. Imbo Gotendo paa tereno ungu naa ningo yu konopu naa ltemelema kinye ulu wambama teremo. Goteni imboma kondo kololi iyemu. Imbo tenga tembalo uluma moke naa tewi. Nu kape aku tenge. Imbo mare bembo tinio lemo nu kape aku tenge. Imbo tenga kalaroma tiye kolondonio lemo nu kape aku tenge. Imbo melema tinio lemo nu kape tinge. Imboma kinye tenio ulumala nu kinye tenge. Mongo akuli teni mongo akuli te manda ki ambolombaloya peya talo muruna mainye pungele. Eno imbo marenga mongona nurupili wendo lieio nimele nalo enonga mongona nurupili wendo naa ltimele. Ambo teni Jisasindo nimbei, nu mepa ame tirimu ambomu yu malo nimu. Paa nino nalo imbo te Gotenga ungumu ipuki tirimo imbomu yu malo. Imbo awini eno nendo yando olo toringi. Awinini eno tepa limbelo iyemu ningo ipuki tiringi. Nalo mareni naa ipuki tiringi. Walse Farisi iye Saimon nirimuni Jisasindo yunge ulkena langi nambili owi nimu. Aku wali Jisasini aku manda nimu. Aku kombuna ambo keri te molorumumuni Jisas kano Saimononga ulke langi nomba moromo ningi ungu pilipelie wali kopongo wele penga kou olandopa puli mingimu pali mepa orumu. Jisas molorumu kongono angilipelie kola terimu wali kola mongomu Jisasinga kimbona angilerimu. Yunge pinyindimuni kimbo talo kulu tondopa nunu nimbelie kopongo kanomu kandorumu. Jisasini terimu ulu Saimonni kanopalie i konopu lerimu. I iyemu paimbo Gotenga profetenje ambo kerimuni yu lope tenderemo konopu naa ltemo. Jisasini nimbei, Saimon ya iye taloni iye te kinye pundu langoringili. Iye teni 500, teni 50 mele ltingili. Pundu naa toringili wali da punduma tiye kolto nimu. Narini tono kolorumuya? Saimon nimbei, pundu awili tepa langopa ltimu iyemu nimu. Paa nino topele toko i ambomu kanowi nimu. Nunge ulke ondu wali noreni kape kimbo kulume naa tondonio nalo i ambomuni yunge pinyindimuni kimbomu kulume tondomo. Nuni na kangulko nunu naa ninio nalo i ambomuni na ulkena ondu wali nanga kimbomu kangulupe nunu nimo. Nuni na kopongo wele naa kandonio nalo i ambomuni nanga kimbo talo kopongo wele kandoromo. Paimbo nundo nio i ambo kalaromu nalo na konopu mondoromo uluma lipe ondoromomunga ulu pulu kerima omba wendo purumo. Jisasini ambomundo nimbei, nunge kalaroma pora nipili. Nunge ipukimuni nu tepa koinjo ltimo kani nu olo amo tolimu lepili kani puwi. Iye waye langi nongo moloringi kanomani ningei, imbomanga kalaroma pora tindiro nimo kani iyemu yupe nariya ningi. Aku tepalie altopa Jisas yu kombu anjipe tengala pumbelie Gotenga mulu kombu ltemo uluma imboma nimbe tirimu. Yu lombili andoli iye 12 kinye ambo mare kape waye puringi. Maria Makdala kinye Susana kame ambo mare Jisas lombili waye andoringi. Aku amboma mini keri topa makororumu amboma, kuro pora tindirimu amboma, Jisas kinye yu lombili andoli iyema mele ponjirimuma ambo akumani tiringi. Heroteni angenunga ambomu ltimu wali Jon nimbei alowa tereno nimu. Heroteni Jon lipe kaulke panjirimu. Jononga lombili andoli iyemani Jisasini terimu uluma pungo ningo tiringi. Jisas Nain kombu wendo purumu wali ambo wairenga mareni kolorumuna taropela teko meko oringi. Aku wali Jisasini ambomu kanopa kondo kolorumu. Jisasini nanga kango koinjo puwi nimu. Kelo iye kanomu makilipe molorumu wali anumu nendo tirimu. Jon yu kaulke pepalie Jisasindo i teko pungo neio nimu. Goteni lipo mundumbo nimbe panjirimu kano iyemu nunje te altopa ombaloya nimu. Aku wali Jon lombili andoli iye talo Jisas pungo kanoringili. Kanoko angilko Jisasini kuro torumu imboma kinye kuro keri perimu imboma kinye mongo akuli imboma awini tepa koinjo ltimu. Kano iye taloni Jisasindo ningili, Goteni lipo mundumbo nimbe panjirimu kano iyemu nunje te altopa ombaloya ningili. Jisasini nimbei kanoko pilingei kano uluma pungo nelio nimu. Mongo akulima kanoko kimbo keri telima angilko naa kanokolio we ipuki tingema eno malo nimu. Jisas molorumu kombuna lupe lupe imbo pungure oringi wali Jisas yuni ungu iko te topalie nimbei, iye teni yunge rais wit mongo poinyena tanda tirimu. Mongo mare aulkena purumu, mare kimboni kambuluringi, mare kerama noringila. Mongo mare kouna ola purumu, mare akoringi nalo ena terimu wali koloringi. Mongo mare era pelina mainye pumbelie era kinye tukuruku orumu nalo erani topa norumu. Mongo mare mai pengana mainye purumuma wendo omba topa ondo nimbe opoma terekoi nimu. Yunge disciplemani ningei, nu ungu kongolino ambe telka ltinoya ningi. Jisasini nimbei, Gotenga mulu kombuna lopeke tepa peremo unguma pileni nimu kano. Oi nindu na pilke nalo komu tindinge, kanonge nalo kanoko imbi naa tinge. Ungu kongolinomunga pulumu i tepa nimu. Kangi mongomu Gotenga ungumu. Mongo aulkena mainye purumumanga pulumu i tepa. Imbo mare Goteni eno tepa ltimu konopuna naa pepili nimbe Seitaneni wendo ltimo. Kouna mainye purumumanga pulumu i tepa. Gotenga ungumu ipuki tiko moromele nalo Seitaneni omba manda manjipe kanombalo wali kano unguma tiye koromele. Mongo mare era pakana ola purumu akumunga pulumu i tepa. Gotenga ungumu pilko molkolio mai kombu uluma konopu mondoko Gotenga ungumu komu tindiko tiye koromele. Mai pengana purumu kanomanga pulumu i tepa. Gotenga ungumu ipuki tiko molko tule pungo kangi mongo awini toromo. Imbo teni tipe lame kandokolio mingina tuku naa panjiko polona maindo kandoko naa mondoromele. Paa tepili ningo polona ola mondoromele. Kinye teko aku toko lopeke teremele uluma walse penana mona lembalona kanonge. Jisasindo ningei, “Aminye kinye angenali nu kanongeindo ongo angimele.” Yuni nimbei, “Gote ipuki tikolio lombilinge imboma nanga ama kame ango kame moromele,” nimu. Walite Jisas kinye disaipolema no sipina pungo moloringi wali Jisasini nimbei, “Nomuna ekondo pamili,” nimu. Sipina pungei puringi wali Jisas uru perimu. Kano wali poporome awili te torumu. No topa sipina tuku purumu wali eno no wangongei teringi. Jisas uru makinjikolio ningei, “Awilimuya?” ningi. Lino no wangomele teremolo uluma kandonoya lino tapowi ningi. Jisas makilipelie poporome kanomu kinye no talo iri torumu wali ungumu pilko likolio keleringili. Jisasini iyemando nimbei, “Eno ambe telka pipili kolongeya? Eno ipuki naa tirimeleya?” nimu. Kano ulu kanokolio mini ltekolio ningei, “Kombu mai lemo kanomundo kelewi nimo wali kelemo kani iyemu narinje?” ningi. Altoko nona nekondo puringi. Jisas sipina wendo orumu wali mini keri mololi iye te Jisas molorumuna orumu. Kano iyemuni ru nimbe nimbei, “Gote Awilimunga Malo, nu na kinye ambe teni onioya nimu. Na kinye ulure naa tewio.” Jisas nimbei, “Nunge imbi nariya?” nimu. “Nanga imbimu Awini. Lino awini moromolo.” Kuromani Jisasindo ningei, “Eno makoroko muruna mainye naa munduwi. Pangina ola kongi angimelemanga tuku pamili niwi,” ningi. Nimele mele paio nimu. Kuromani iyemu kinye wendo ongolio kongi 2000 angileringina tuku puringi. Kongima nona pungo wayema koloringi. Jisasini terimu ulu kanokolio pipili kolkolio imboma ningo tilko puringi. Wayeni ningei, “Enonga kombu tiye kolko wendo puwi,” ningi. Tepa koinjo ltimu kano iyemuni nimbei, “Na waye pambili oro,” nimu. Jisasini nimbei, “Molo, ulkendo pungolio Goteni temo kano uluma nipuwi,” nimu. Walite Jisas yunge aposelema mepa Betsaida mulu liko molongemunga mepa purumu. Nalo aku kombu imbomani Jisas oromo ningi ungu pilkolio ongo maku toringi. Jisasini kuro torumu imboma tepa koinjo ltimu uluma kanoringi. Kongi sipsip mele lupe lupe angileringi imboma Jisas oromo ungu pilkolio ongo maku toringi ulu kanopa kondo kolopa, mulu kombu ulu ima ltemo nimbe, nimbe tirimu. Ipu pele yunge disaipel 12 yu molorumuna ongolio ningei, Awilimuya, langi lipo nomolo mele molo kani langi koroliko ulkendo pangei niwi ningi. Ambo bakuluma naa nimbolio iye kau 5000 moloringi. Jisasini nimbei, enoni langi tieio nimu. Linope da bret pakera kinye oma talo kinye kau meremolo ningi. Jisasini kano bret poko kinye oma talo lipelie olando tipe kanopa Gotendo paa tereno nimu. Imboma moke teko tiengei nimbelie Jisasini disaipelema lupe lupe tirimu. Imbo palini nongo manda tenderingi wali oma bret wal 12 ariki lerimu. Walite Jisas Satanka topa molorumu wali yunge disaipelema waye moloringi. Na ungu te walipe pilerimu. Imbomani na nari nimelela nimu. Yundo ningei, mareni yu Jono nimele, mareni Elaija kano altepa yando omba moromo, mareni ningei, nu oi profet te nimele. Kinye, enoni nape nari konopu ltemelela nimu. Pitani nimbei, nu Mesaia, Goteni lino tirimu iyemu nimu. Jisasini nimbei, da nino ungumu anjo naa niwi, na umbuni enge nilimare membo. Da iye awilimani na kinye opa pule tokolio toko kondongena wali yupoko tipemunga altepo makilimbo nimu. Kongono tenga Jisasini nimbei, na lombili waio nimu. Iye teni nimbei, Awiliya pambili nalo nanga imboma opele nemboi nimu. Jisas nimbei, imbo kongono teliko olandoko punimuni iki teko naa kanowi, Gotenga kongono manda naa tendenio. Uluma pali tiye kolkolio na lombili owi nimu. Nunge konopumu mai kombu uluma kolo nonio lemo nunge mololi ulumu toko ltenio nimu. Enoni nanga imbimu ningei mai kolonge lemo iyemunga malo yunge enselema kinye mulu kombu ulu pengama kinye ombalie nunge imbimu lembai mai kolombalo. Nanga ungu alomemu enondo nio, eno mare naa kolangi Gotenga ulu pengama wendo ombalo na kanonge. Wali 8 omba purumu wali Jisas mulu kembona atenga tombai pumbei Pita, Jems kinye Jon poko mepa purumu. Disaipol kano poko uru peringi. Atenga torumu wali kumbekeremu ena mundi mele pa terimu. Wale pakolimu mini mana tepa kolombe kawia lerimu. Moses kinye Elaija talo mulu kombu kangi liko ongo angilko Jisas Jerusalem pumbe kolopili nimbe Goteni nimu ungumu toromo toko angileringi. Iye kano poko uru peko mailkolio wali kanoringi wali Jisasinga pana iye talo kinye angileringi wali eno mini lteringi. Pitani nimu ungu maa torumu wali Jisasindo nimbei, “Awilimuya, lino paa tiperipe moltomolo kani enonga ulke yupoko takamili. Te nunge, te Mosesinga, te Elaijanga,” nimu. Pitani aku tepa nimu wali kupereni iye poko omba okorumu. Kano kupena ungu te wendo ombalie nimbei, “Nanga alome kangomu, yunge nimbelo ungu pileio,” nimu. Jisasini nimbei, “Iyemunga Malo kolopa wali yupokonga makilimbelo kani kanomele i uluma anjo naa neio. Nalo ambe tepa makilimbelonje ningo toromo toringi. Muluna maindo oringi wali imbo maku toko angileringi kano iye teni nimbei, ‘Tisaya, nanga kangomu kuro keri wangopalie pewe toromo kani ongo kanowi,’ nimu. Nunge disaepolemando ongo kanaio nindu nalo manda naa temo.” Jisasini nimbei, “Na koro eno kinye molondu nalo eno ipuki naa tiko eno maku mongo naa peli imboma nimu. Kangomu meko wa.” Kuromuni Jisas kanopalie kangomu maina topa mainye mundurumu wali pewe torumu. Jisasini kuromu iri topalie nimbei, “Nu komu tili kuromu, kamukumu pungolio altoko tukundo naa owi,” nimu. Ne aku wali koinjo purumu. Gotenga engemu kanokolio imboma mini lteringi. Jisas atenga torumu kombuna atenga torumu. Topa pora tirimu wali andoringi iye teni nimbei, “Jononi terimu mele atenga tamili ningo tiwi,” nimu. Jisasini atenga i teko taio nimu. “Ara Gote, nunge imbimu olandopa mulu kombu ltemo uluma lino kinye opili walimanga langi namili tiwi. Linonga kalaroma liko ltendewi linoni kape aku ulu teamili. Manda manjili ulumanga meko naa puwi. Nalo lino kalaromanga tapu tewi. Jisasini nimbei, “Waliko pilino mele lino. Koronio lemo kanonio. Nambu unga unga tinio lemo nambu tombalo. Waliko pilingemani linge, korongemani kanoko ltendenge. Nambu unga unga tinge lemo nambu tombalo.” Nu lapamu lemo bakulomu oma namboi nimbelo wali waimbemu tinioya? Kera mulu namboi nimbelo wali waimbe mulumu liko tinioya? Imbo kerimani enonga bakuluma mele wambama tirimele. Ambe tepa wali mulu kombu laniendo Holi Spirit tiwi nino wali tirimoya? Jisasini nimbei, langi ambe tembonje, wale pakoli ambe tembonje kele naa taio. Koinjo moltomele aku ulu awilimu. Kerama kanaio. Poinye ulkere naa teremele nalo Goteni meremo. Kerama langi meremo kani eno imboma paa olandopa. Nu kele toronomuni nunge waimu anjiko manda kimbo tinioya? Nuni aku ulu manda naa tenio lemope kelemu ambe telka toronoya? Kondipema kanaio. Poinye naa teko wale pakoli naa pakoromele. King Solomon au mare nimu nalo Goteni kondipemu au tirimo mele paa olandopa. Goteni kondipe otili olepa pumbelopa anane ltemo kani enope loropa anane lepa nokoromo. Eno ipuki enge naa nimo. Unjo mongo kelomuni nalo akopa awili ltemo mele nunge ipukimu unjomu manda akoko nomu kutana panjinio nimu. Walde Jisasni yunge disciple mando nimbei, imbo teni imbo tenga ulu pulu keri tepili tope timo lemo aku imbomu umbuni membalo. Aku ulu temo lemo kou mongo nomina moko tokolio nomuna mainye mundeio nimu. Gotenga mulu kombumu ambe telimuya? Unjo mongo wale kolte iyereni poinyena panjirimu wali akopa awili temo wali i kano kano kerama ongo manga takokolio peremele mele aku tepa. Farasima kinye ungu imbo iyema kinye Jisas kinye winjo winjo ningi. Takisi liko mongo kondoli iyema kinye ambe telka tendekuna langi noromoya ningi. Imbo kuro tolimani dokta naa kanoromele nalo kuro tolimani kau kanoromele. Na imbo pengama kolo naa oru. Na imbo kerima konopu topele tangei nimbolio oru. Imbo teni nimbei, mulu kombu ungumu wamongo ningo tiwi nimu. Eno kongi sipsip angilinoma pipili naa kolaio. Enonga lanieni mulu kombu timbei tono koromo. Enonga melema yolo likolio kou liko koropa nolima teio. Wale enge nilimu tekolio mulu kombu melema kande noieio. Mulu kombu wapu naa nongo melema naa pururumo. Nunge konopumu nunge melema noirinona ltemo. Kuro kerimuni ambo te manjipe umbu langondopalie poinye 18 ka mepa andopa molorumuna kanorumu. Kano ambomundo nimbei, kinye nu koinjo puwi nimu. Kano ambomu nea wali koinjo pumbelie Gote kapi nimu. Lotu ulke nokoli iyemuni Sabat wali ambomu tepa koinjo ltimu nimbelie mumindili kolorumu. Imbomando nimbei, we kongono wali 6 ka eno tepa koinjo lipili kani waio Sabat kinye eno naa waio nimu. Kano iyemundo Jisasini nimbei, “Eno ungu kolo tolima, enonga kongi sipsip kau memema no nangei meko nona Sabat kinye naa meko purumeleya?” nimu. Abrahamenga kolopa ambomu poinye 18-nga kuro kerimu wangorumu kani Sabat kinye tepo koinjo manda naa limboya nimu. Jisas anjo purumu wali aulkena iye kamako teni i tepa walipe pilerimu. Awilimuya, ambe tepolio na koinjo molopo puli ulumu limboya nimu. Jisasini nimbei, Gote kau iye pengamu kani ambe telka na iye pengamu ninoya nimu. Mingu nu pino. Ambiye talo lupe lupe naa tealio. Imbo naa toko kondaio. Wapu naa naio. Kolo naa taio. Yuni nimbei, aku unguma pali lombio nimu. Jisasini nimbei, pani nonalo ulte ponjirimo. Melema pali maket tekolio lino komu koropama tiwi. Mulu kombu melema lino kani na lombiliwi nimu ungu pilipelie kano iyemunga konopumu torumu. Jisasini nimbei, kamakoma mulu kombu punge perenge nalo kongi kemolomu walipe kale tirina takandipe pumbelo nalo imbo kamakoma Gote moromo kombuna manda naa punge. Nari manda pumbeloya ningi. Jisasini nimbei, imbomani manda naa tenge uluma Goteni manda tembalo. Gotenga ulu pengama te wali wendo ombaloya ningi. Jisasini nimbei, mulu kombupe mongoni kanangei mele naa ombalo. Mulu kombumu wirenga mererenga naa ltemo. Andi nu kinye i omba ltemo. Aku wali Jisasini yunge disaepolemando nimbei, Iyemunga Malo yando ombalo walimu kanamili ninge nalo welea naa ombalo. Iyemunga Malo ombai tembalo wali mulu mai talo lope tepa kariapa tembalo. Nalo kinyepe imbomani yu umbulu tiko tiye kolongena mindili awini nombalo. Neya aku wali Rom gavman imboma unjo polopeyana topa uku torumu. Jisas yunge lapumuni yu konopu naa mondoko yu Rom gavmaneni tangei tinge nimbe yunge disaepolemando nimbe tirimu nalo liko naa manjiringi. Judamanga iye awili teni meku lepa ambolopaimunga ungu te walipe pilerimu. Awilimuya, ambe tepolio koinjo molomboya nimu. Jisasini nimbei, Gotenga mi ungumuni ambele nimoya nimu. Iyemuni nimbei, mini kangi talo kinye konopumu kinye Gote kau konopu mondowi. Nu nunu konopu mondorono mele imbo angenali aku teko konopu mondowi. Jisasini nimbei, paa nino kani nino aku ulu tewi nimu. Nalo yu minguma paa pio nimbe lipe ondorumu. Yuni nimbei, nanga imbo angenupe nariya nimu. Jisasini pundu tombai temane te torumu. Iye te Jerusalem tiye kolopa Jeriko purumu. Aulkena wapu iyemani melema kulko liko toko noiringi. Iye Parisi te kanopalie aulkena lepili tiye kolopa yu purumu. Lotu ulkena kongono teli iye teni kape omba kanopalie kalaye kanopa yu purumu. Samaria iye te omba kanopalie kano iyemu ono lapi tepa kuro ulke mepa purumu. Imbo angenu tapaio nimo kano kani iye temuni imbo angenu taporumuya. Mi unguma pileli kano iyemuni nimbei, iye ono lapi terimu kanomu nimu. Jisasini nimbei, nuni aku ulu tepuwi nimu. Imbomani bakuluma Jisasini atenga topa ki ola noindipili ningo meko oringi. Disaepolemani bakuluma meko wendo paio ningo makororingi. Nalo Jisasini bakuluma meko waio nimbelie kangulupe lipe mane ungu panjirimu. Yuni nimbei, bakuluma na morona wangei kani enoni pipi naa tieio. Bakulu apuwe lenio lemo mulu kombu lino. Nani enondo paimbo nio eno bakuluma mele naa molonge lemo aku mulu kombu naa linge. Jisas kinye yunge disaipelema Jeriko nondoko puringi wali aulke kongonona Bartimeus nimbe iye mongo lili iyemu molopalie imboma ongo pungo ningi unguma pilerimu. Pilipelie wali nimbei, andipe ambe teremeleya nimu. Aku wali imboma ninge Jisas omba purumo ningi. Jisas ningi ungu pilipelie wali kano iyemuni ru nimbelie nimbei, Jisas ya nimu. Jisas yu pumbe angilipelie andi iyemu meko waio nimu. Aku wali mongo lili iyemundo owi ningi. Nu ya nimo kani tono kolowi ningi. Devit Maloya, na kondo kolowi nimu. Nondopa orumu wali Jisasini nimbei, kinye ambe tendambo ningolio ninoya nimu. Awilimuya, na nu kanamboa nimu. Jisasini yu kondo kolorumu. Jisasini nimbei, nunge ipukimuni nu tepa koinjo mundurumo kani makilko na kanowi nimu. Bartimeusini nimbei, kinye na kando nimu. Kinye melema kandomunga Gote kapi nio nimu. Imbomani kano ulu kanokolio wali Gote kapi ningi. Bartimeus Gote kapi nilipe Jisas lombili purumu. Jisas Jerusalem pumbeimunga imboma aulkena ungu mane tirimu. Disaipelema mini lteko angileringi imboma pipili koloringi. Pitani nimbei, melema pali tiye kolopo nu lombilerimulu nimu. Jisasini nimbei, nu Gotenga kongonomu tendambo ningolio kombu mai tiye kolko aminye lanie tiye kolko angenali kinye bakuluma tiye kolonio lemo mai kombu melema olandoko liko mulu kombu kape linio. Jisas Jeriko purumu wali kou takisi lili iyemanga nokoli iye Sakius nimbemuni Jisas kanopa lkipe kumbe lepa unjorenga mungupe ola purumu. Jisas nondopa omba mainye angilipelie olando tipe kanopalie Sakiusindo nimbei, Sakius, kinye nunge ulke pambili kani maindo owi nimu. Sakiusini nimbei, paimbo ninoya nimu. Tonore kolopalie walitikale mungupe mainye ombalie Jisas mepa ulkendo purumu. Kanoringi imbomani mumindili koloringi. Kano iyemu iye kerimunga ulkendo pumo ningi. Sakiusini Jisasindo nimbei, nanga melema emunana moke tepolio koroko nonge imboma timbo. Imbo mare nimbo embambo tipolio mele mare lindu lemo pundu topo ola panjipo kape timbo nimu. Jisasini nimbei, kinye nu kinye nunge ambo bakuluma ulu pulu kerina wendo ltio. Nu paimbo Abrahamanga marenu. Nape iyemunga malo imbo kerima koropo limboi oru. Jisas yunge disaipelemando yu kinye nondopa wendo ombai terimu unguma nimu. Piltimeleya kinye lino Jerusalem pumolo. Iyemunga malo kinye ombalo ningo profetemani toringi kano unguma paimbo ombalo. Yu Rom gavman manga kindo tinge wali owe tendenge, mai kondonge, olkambe tondoko, koipe tokolio toko kondonge. Wali yupoko tipemunga altepa makilimbelo. Jisas Jerusalem nondopa purumu wali yunge imbomani tono kolko pende olandoko teringi. Aku tekolio ru ningolio ningei, Gote Awilimunga imbina iye king oromomu Mane ungu tiwi! Ulu wambamape Gote nunge. Farisimani ningei, nunge imboma lapiko taka ningo pangei niwi ningi. Jisasini nimbei, eno piltimeleya? Imbo imani naa ninge lemope i koumani ru ninge. Jerusalem nondoko oringi wali Jisas Jerusalem kanopalie imboma pilengei nimbelie kola enge nimbe terimu. Olo amu toli mepa oromo ningo kinye liko manjilimala nalo eno naa liko manjirimele nimu. Opa pule iyemani eno tukundo molangi kombumu makai tendekolio kombumu toko kalonge. Nu kinye nunge ambo bakuluma toko embambo tinge. Alaye melte lepili ungu naa ninge. Ambe temona Gote eno tapombai oromo wali naa liko manjirimele. Jisas Jerusalem lotu ulkena purumu. Lotu ulke penana wendo pape tawendo imbomanga lotu teangei ningo wamondoringi. Nalo aku imbomani maket kombu wamoko kera kongi maket teko kou liko kou lupe lupema ongo alowa teringi. Maket teko moloringi imboma Jisasini topa bili pala tirimu. Yuni nimbei Gotenga bukuna i tepa nimo. Gotenga ulkemupe Atenga kau tonge ulkemu. Nalo enoni wapu ulkena none tenderemele nimu. Iye Farisima kinye mingu pileli iyema kinye Judamanga iye awilima Jisas lotu ulkena terimu uluma pileringi. Rom iyemani pilkolio linonga lotu ulke kinye kombu mai tonge kape ambe telka temonje ningo eno mumindili koloringi. Iye awili mongo maku toringi wali Kaiapasini ungu mare nimu. Eno pinyewe naa peli iyema naa liko manjirimeleya. Temo iyemu kau tonge kani kombu pali toko kalongeya nimu. Poinye akuna yu pris kiyendomu molopalie Jisas Gotenga imboma kolo omba kolombalo nimbe yuni oi nimbe panjirimu. Juda iye awilimani yu pipili koloringi. Imboma pali Jisas kinye moloringi. Enoni ungure nimolo wali imbomani eno koni tonge ningo ungure naa ningi. Ungu te nimbe kenjimo lemo Rom gavmanenga kindo tiko kalonge panjingei iye mare pungo kanangei ningo liko munduringi. Jisas lotu ulkena imbo momba tiringi mele kanopa molorumu. Aku wali imbo kamakomani kou olandopa puli melema ongo tiringi. Ambo wai koropa nolimuni kou kololi talo omba tirimuna kanorumu. Aku wali nimbei ambo wai koropamuni kou paa olandopa timo nimu. Imbo wemani awilindo anjo noikolio unguru kongo tinge nalo ya ambo waimuni aku noimo talo undukana omba tirimo nimu. Lotu manga iye nokolimani ningei nu da kongonomu narini tewi nimoya ningi. Jisasini nimbei Jon imbo no ltindirimbe imbomani tewi ninginje molo Goteni tewi nimuya nimu. Enono nendano toropo tokolio ungu ambelemu nemilinje ningi. Linoni Gote nimolo lemo aku ambe temona Jon ipuki naa tiringiya nimbelo ningi. Imbomani Jon profet ningo liko manjirimelemunga imbomani nimolo lemo aku lino kou mongoni tonge. Jisasindo aku teko pundu toringi. Lino naa lipo manjirimolo ningi. Aku lemo na puwi nimbe mundurumu iyemunga imbimu enondo naa nimbo nimu. Maku toko moloringi kano imboma temane te topa tirimu. Walse iyereni yunge poinyena wain panjirimu. Poinye kanomu moke tepa iye mare nokangei tipelie yu kombu tenga pumbe tule tepa molorumu. Wain mongo nowi lerimu wali yunge kongono iye te mare poiko tiengei kani puwi nimu. Kano iyemu koipeni ambolko toringi. Kongono iye tela puwi nimu wali tendekula teringi. Koipe toko teko mai kondokolio puwi ningina walomu kinye we purumu. Yupoko tipe puwi nimumu iyemu kano iyemani kape aku ulula teringi. Kano poinye pulu iyemuni kinye ambe telka teremelenje nimu. Nanga kango loma tendekumu pupili nimbo wali ipuki tiko mare tingenje nimu. Poinye nokoringi iyemani poinye pulu iyemunga malo kanokolio walite poinye imu limbelo kani poinyemu lino liemili topo kondamili ningi. Aku wali poinyena toko wendo munduko toko kondoringi. Poinye pulu iyemuni poinye tapu teringi kano iyema kinye ambe terimuya? Kano iyema kinye ilu terimu. Poinyemu iye mare lipe tirimu. Gotenga bukuna ambele nimoya? Kou ulke naa takongei liko lteringi koumu altepa ulke timu peremo. Aku kouna topa ola mundumbelo imbomu topa ombele elke tombalo. Nalo mainye pumbelie imbore pange tendemo lemo aku imbomu paa takele tembalo. Lotu iye nokoli kanomani ningei, Tisaya, lipo manjirimolo. Nuni ungu toya tolima ningo mane tirino lipo manjirimolo. Nuni imboma ipuki tiko toya toko ningo mane tirinomunga Gotenga bukuna Sisa kinye takisi manda tomolonje moloya ningi. Jisasini nimbei, Romanga kou te liko ondaio nimu. Jisas yu kou mongo te liko ondoringi wali yu ongo kili tiringi ulu lipe manjipelie yuni eno walipe pilipelie nimbei, kouna naringa imbimu moromoya nimu. Sisanga ningi. Jisasini nimbei, Sisanga melema Sisa tiko Gotenga melema Gote teio nimu. Aku ungu pilkolio eno mini lteringi. Bret yis naa munduli noromele Pasova waimu nondopa wendo orumu. Aku wali Jisasini Pita kinye Jon talondo enonga langi nongema oi pungo amenge tepalio nimu. Linonga Pasova langi namili pungo tumbi tipelio nimu. Tena pumbo amenge teambilia ningili. Yuni nimbei, iye te no mingi mepa ombalona kane kane tongele. Aku iyemu pumbelo mele pungolio ulke olana amenge teko noinge te lipe ondombalo. Akuna langi amenge tealio. Kano tepa uluma wendo orumuna kanoringili. Iponeli Jisas kinye yunge aposoloma kinye polona molko makai tenderingi. Na umbini membomunga eno kinye langi peyalimemu noromolo nimu. Langi peyalimemu noromolomunga na tono teremo. Enendo paimbo nio. Inya yando naa nolipo pumbolio akilio mulu kombuna popo tipo molopolio nomolo. Kano wali Jisas waini kapomu lipelie Gotendo paa tereno nimu. Aku tepalie yuni nimbei, eno moke teko naio, paimbo nio. Altepo no wain naa nombo molamboi Gotenga mulu kombu uluma wendo ombalo. Bret te wendo lipelie wali Gotendo paa tereno nimu. Yunge disciple ma tirimu. Leio, i nanga kangimu, eno tiro, nongolio wali, kano ambuna na liko manjeio nimu. I kap na nanga meme konjomu moromo, akumuni eno tepa konjo limbelo. Akumu eno kinye ondopo tiro nimu. Nalo na langi nimbe tombai iyemu yu tuku moromolo. Nape Iyemunga Malo Goteni kolani nimu mele kolomboi nalo na opa pule iyemanga kindo timbelo iyemu kondo teremo. Disaepolemani enongano nendo yando ningei, “Narini timbelona nimonje?” ningi. Jisasini nimbei, “Eno iye 12 tai moltomelemanga te. Jisasini nimbei, “Nu imbo awili molonio lemo nu kelo lewi. Eno iye awilima lemo imbomanga kongono tendaio. Iye awilimu nariya? Iye langi noromomunje molo iye langi kalopa amenge teremomuya? Nalo nape uluma amenge teremo mele kano tepa iyemu ya i molto. Keri wali penga wali na mindili noru wali waye molorumulu kano Aranga mulu kombu uluma nando tirimu mele nani eno tiro kani mulu kombu Jekop lapu kinye molopolio langi nomolo. Kinye ipo leli na kinye ombalo ulu kanokolio enonga ipukimu mainye pumbelo sipsip tapu iyemu tonge wali waloma bilimbala ninge. Kolopo makilipolio wali Galili kombu kanamili.” Pitani nimbei, “Nape nu tiye naa kolombo,” nimu. Saimon ya Sataneni eno manda manjipe kanombalo rais mongoma apurumele mele eno aku tepa apurumbelo. Saimon nunge ipukimu toko naa lteani nimbolio atenga tondoro kani nu olo topele tokolio angenali tapowi. Nu kaulke peko kolonio mele na kape aku tembo. Jisasini Pitando nimbei, “Kinye ipo leli da iyemu na naa karo ningo wali yupoko tendenio wali gula ko tombalo. Jisasini nimbei, “Nani eno paio nio wali walte naa meko kimbo laku te naa meko we paio. Eno melte naa memolo ningi. Nalo kinye kou meli wale kinye walema likolio nu loi gela naa nonio lemo nunge wale pakoli kou likolio pame tewi. Gotenga bukumuni nando nimu unguma paimbo wendo oromo. Iye mongo mongo kondoli kerima kinye tendekuna liko maku toringi. Enoni ningei, ‘Awilimuya, lino loi gela talo meremolo,’ ningi. Jisas nimbei, “Manda neio,” nimu. Pristimanga nokolimani Jisas toko kondongei aulke te kororingi. Jisasinga aposel iye 12munga iye te Judas, yunge konopuna Satan omba tuku purumu. Jisas waliwalimanga Oliv angilerimu mai kembo tenga atenga tombai purumo mele purumu wali yunge aposelema lombili puringi. Kombu akuna aposelema kinye waliwalima puringi lepalie Judas lipe manjirimu. Jisasini nimbei, “Na atenga topamboi kani eno inya molaio. Eno Sataneni manda manjimbelo kani atenga taio,” nimu. Judas Iskarioteni kou mongo 30 limbei Jisas ambolko liengei lipe tirimu. Jisas yunge imbomanga ulu pulu kerimanga kondombalo waimu nondopa orumu wali kano iyema tiye kolopa alaye anjipe pumbe kou mongona komongo topa pondopa atenga torumu. Araya, ulu palima nuni manda tereno. I kombili teli no mingimu na kinye wendo liwi. Nalo nani konopu lteo mele naa tewi. Nunge konopu lteno mele kau tewi. Aku wali mulu kombu ensel teni omba toimbo tondorumu. Jisasinga konopuna umbini tepa mindili nomba molopalie atenga torumu wali kuru merimu meme mele po nimu. Altopa yando orumu wali yunge aposelema koro uru peko komu tindiringi. Ambe telka uru peremeleya kalarona mainye punge kani makilkolio altenga taio. Minimuni teambo konopu ltemo nalo enonga kangimuni maindo ltimo,” yundo ninge ungure maa torumu. Manda, yuni nimbei, Iyemunga Malo lipe iye kerimanga kindo timbelo waimu oromo kani eno makileio. Na lipe timbelo iyemu i oromo nimu. Amima kinye iye awilima mepa ombalie prisimanga nokoli iye awilimundo Judasini nimbei, Jisas yu lipo ondopo kangulupo nunu nimbo iyemu kanaio nimu. Jisasini Judasindo nimbei, Iyemunga Malo opa pule iyemanga kindo tinindo ongo nunu ninoya nimu. Aposelemani ningei, Awilimuya, nendo tamiliya ningi. Pitani kongono iye tenga komumu topa laka lerimu. Aku wali Jisasini Pitando nimbei, Aku ulu naa teko nunge loimu meko wendo puwi nimu. Jisasini iyemunga komumu ambolopalie topa mondondorumu. Aku wali Jisasini lotumanga tapu iyemando nimbei, Na wapu iyere konopu lekolio eno loi kinye oromeleya? Waliwalima na lotu ulkena eno kinye molondu kano wali na ambolko naa linge kano nimu. Oi profetemani ningo panjiringi kano ulumu kinye wendo oromo. Iye kerimunga engemuni eno limbei oromo kani enge ningo angileio. Aku wali aposelema mini ltekolio Jisas mondoko anjiko eno puringi. Ami iyemani Jisas meko puringi wali Pita lombilipe okiya tendepa anjipe purumu. Pris kiyendomunga ulkena meko puringi. Ami iyemani Jisas ungu taka tondoringi. Mapuni pulte toko olkambe toko kandoringi. Pita omba tipe kongonona molorumu wali ambo teni wamba kanorumu. Ambomuni nimbei, iye imu Jisas kinye waye andonge lemo nimu. Pita nimbei, nani ambo, da iyemu na naa kanoromo nimu. Amimani altekola Jisas ungu taka tondoko molangi terimu. Alai kolte iye teni Saimon Pita kanopalie nimbei, nu kape iye te nimu. Pita nimbei, nani iye nare molo nimu. Ena mongo tenga iye teni nimbei, konopu talo teko naa leaio. Galili iye imu Jisas kinye waye andorumumu nimu. Pitani nimbei, nani iyemuya nuni nino ungumu na naa lipo manjiro nimu. Jisasini Pita topele topa kanorumu. Saimon Pita kano ulkemu tiye kolopa pape tawendo pumbelie Jisasini yundo nimu kano ungumu lipe manjirimu. Kula ko oi naa topili na naa lipo manjiro ningo wali yupoko ninio nimu kano ungumu. Pita mai kolopalie kola terimu. Jisas tangei tirimu kano iyemuni lipe manjirimu wali ulure naa tepili we toringi olo topele topa enonga kou mongoma altepa prisma kinye tapu iyema pumbe tirimu. Yuni nimbei, ulure naa tepili iyemu tindumunga na ambe telka tendunje nimu. Lino kinye pulure naa peremo ulu nungemu ningi. Judasini kou kanoma lotu ulkena topa mundupelie tawendo pumbe ka norumu. Ami kanomani Jisas mapu tokolio mongo talo pipi tikolio ningei, “Nu narini toromoya lino niwi,” ningi. Kombu tangorumu wali Jisas yu tapu iyemani moloringina meko waio ningi. Tapu iyema kinye prisima kinye ungu mane iyema ongo maku tokolio Jisas topo uku tamili ningi. Enoni ningei, “Nu Mesaiamuya lino niwi,” ningi. Jisasini nimbei, “Eno nimbo wali na ipuki naa tinge. Nani ungu te eno walipo pilimbo wali manda naa pundu tonge,” nimu. Kinye i walimunga Iyemunga Malo Gotenga imbo kindo molombalo. Waliko pilingei, “Nupe Gotenga Maloya?” ningi. Yuni nimbei, “Enoni paa nimele,” nimu. Kano iyemani ningei, “Imboreni ningi ungure pilipolio naa nimolo. Linonga pilimolo,” ningi. Imbo wai ola angilkolio Kaiapasinga ulkena wendo Jisas meko puringi. Romanga iye awili Pontius Pailatenga ulkendo meko puringi. Pailat wendo orumu wali Jisas Pailatenga kumbekerena pungo anjiringi. Pailateni eno walipe pilipelie nimbei, “Iye imupe ambe temona kot tenderemeleya?” nimu. Enoni ningei, “Da iyemuni imbomando yu iye nomi Kraist moro nilipe andoromo,” ningi. Pailateni nimbei, “Ulure tepa kenjimonje konopu naa lteo,” nimu. Nalo enoni ningei, “Da iyemuni imbomando kou takisi naa taio nimbe yu iye king Mesaiamu nimo.” Pailateni Jisasindo nimbei, “Nani iye? Nu Juda imbomanga kingimuya?” nimu. Jisasini yundo nimbei, “Na nuni imbi tirino aku iyemu,” nimu. Imboma ningei, “Galili aku uluma pulu polopalie kinye ya i kombu tukundo omo,” ningi. Pailateni aku ungu ningi ungu pilipelie, “I Galili iyemuya?” nimu. Jisasipe Herotenga nokorumu kombu Galili iyemu ningi wali yuni Jisasinga kot Heroteni pilipili kani meko paio nimu. Heroteni Jisas ulu awini teremo ningi ungu pilipelie kanombai tono kolorumu. Herot koro oi Jisasini ulu enge nilimare tepili kanombo konopu lerimu. Ungu awini walipe pilerimu nalo Jisasini pundu topa ungure naa nimu. Pris awilima kinye ungu mane tili iyema Herotendo ningei, “Jisas ungu nimbe kenjipe ulu awini tepa kenjirimo,” ningi. Herot kinye yunge amima Jisas owe tendeko ungu taka toko kondowa ltindiringi. Iye nomimani pakoromele wale pakoli te liko pakondoringi. Aku tepalie Heroteni Jisas Pailat moromondo meko paio nimu. Pailateni lotumanga iye awilima kinye imboma waye waio nimbelie yunge tembai ungu te nimu. Enoni iye imu meko na molonduna ongolio imboma ungu mane keri tepa tilipe andoromo nimele nalo na tepa kenjili ulure naa kandomunga nanga amimani kau pulteni tokolio we pupili nimbo nimu. Imboma ningei, molo kani Barabas wendo pupili niwi ningi. Nakai lekolio ningei, yu toko uku tangei niwi ningi. Poinyemanga yaka nimbe Pasova wali Rom gavmaneni ka ulke perimu iye te wendo lipe mundurumo mele Pailateni Jisas lipe mundumbeindo nimu. Nalo imbo angileringimani ru ningolio ningei, yu toko uku tangei niwi ningi. Kano wali Pailateni yunge amimando Jisas mapu taio nimu. Imbo kanomani altekola ru ningolio ningei, Barabas wendo pupili kani Jisas taio ningi. Judamanga iye awilima ningei, linonga mi ungu te peremomu naa lombilonga imboma taio nimo aku ungu manemu pilkolio yu Gote Malo nimumunga i iyemu we puwi ninio lemo nu Sisanga koniere molo. Iye teni yu king nimo lemo yu Sisanga kombu yu liembo konopu ltemo. We iye te king molo Sisa kau kani da iyemu meko wendo pungolio toko uku taio nimu. Tonge enge ningi wali Pailateni molo nimbelo aulke te naa lerimu wali tangei tiye kolorumu. Ongo paa enge ningi wali enonga nimele mele topaio nimu. Barabas wendo pupili kani Jisas pungo toko uku topaio nimu. Amima Jisas meko puringi. Sairini kombu iye Saimon kanoko ltendekolio Jisasinga unjo polopeyamo mendewi ningi. Imbo pana kango lombili puringi. Akuna ambo mare kape kola teliko Jisas lombili puringi. Jisas nimbei Jerusalem ambomaya na kolo kola naa teaio. Enonga bakuluma kinye eno ambe temolonje ningo kola teaio. Koinjonjo kinye ilu teremele kani kolonjo kinye ambe tengeya nimu. Wambo iye talo kape Jisas kinye toko uku tonge mengo oringi. Kombu akumunga imbimu Imbo Kaungala ningi. Akuna wapu iye talo kinye Jisas toko uku toringi. Neya akupe ena mongo 9:00 kinye teringi. Koro oi ulu profetemani ningo panjiringi ungumu kere merimu. Jisasini nimbei, Araya, na liko manjikolio teremele kani kondo kolowi nimu. Ongo kanokolio imbomani Jisas ungu taka tondoringi. Lotu ulkemu tekirikolio wali de yupokonga takono kano iyemu kani unjo polopeyamu tiye kolkolio mainye ongo puwi ningi. Nu imbo tapani iye Mesaia Goteni mako torumu nu nunu lemo unjo polopeyana maindo onio ningi. Judamanga tapu iyema kinye ungu imbo iyema wayeni kondowa ltindiringi. Gote Malo Mesaia imbo wema taporomo kanomu andi yu yunu tapombai teremo ningi. Jisasinga wale pakoli kanoma amimani eno moke teringi. Enoni ningei wale pakolimu ola naa tamili kani kate teamili ningi. Gotenga bukuna peremo ungumu omba kere meremo. Wale pakolima moke teko lingei wali kate tenge nimu uluma wendo oromo. Pailotini ungu te torumumu amimani Jisasinga pinyewendo toko uku toringimu i tepa, Judamanga iye kingimu ningi. Amimani ungu kondowa ltindikolio no nowi ningolio no tako tepa gupini tolimare nowi ningo tiringi. Aku iyema ningei nu Judamanga iye kingimu lemo nunu tapowi ningi. Jisasinga anumu kinye Maria Magdala kinye John kinye imbo mare unjo perana mainye angileringi. Wapu iye te toko uku toringimuni nimbei, nu Mesaia lemope lino tapowiya nimu. Nalo wapu iye teni kano iyemu iri torumu. Nu mai naa teremoya? Ilto iltonga tempel ulumunga tonge kani da ungumu naa niwi nimu. Aku ungu nimbelie Jisasindo nimbei, “Nu mulu kombu molkolio wali na liko manjiwiya!” nimu. Jisasini nimbei, “Paa nino, kinye nu na kinye mulu kombu pumbolo,” nimu. Awi tangoli ena mongo yupokonga nalo kombumu lumi lumi lerimu. Ena mongo 3:00 kinye maimu parambala tepalie kou mongoma ungu mengu torumu. Angileringi kano imboma kanokolio ulkendo puringi. Ulke tempel kiripi wengendeli pipi tiringi kano maminyemu imunana pure lipe alowa terimu. Jisasini are kerine nimbelie, “Araya, i pora nimo lepamo nanga minimu nunge kindo tiro. Aku tepalie Jisas kolorumu. Amimani kano ulumu kanokolio wali Gote ulu enge nilimu teremo ningo mini ltekolio ningei, “Jisas kano paimbo Gotenga Malo,” ningi. Josep Arimateas pe tapu iyemanga te, yu paa iye pengamu, Gotenga ulu pengama ombalo nimbe nokorumu. Kaunsilimani ningi ungu mare yu keri nimele nimu. Josep Pontius Pailat molorumuna pumbelie Jisasinga onomu liembo nimu. Aku tepalie Juda imbomanga teringi mele ono mainye lipelie kumo topa mepa ono kombuna purumu. Ono kombu koinjo kou anga akuko noiringi kanona pumbe one terimu. Ambo Josep lombili oringi kanomani lombili pungolio Jisas one teringi kano kombumu kanoringi. Ena maindo pumbe yupene lepa Sabat nondopa orumuna tamburumbu uluma teringi. Kano amboma Gotenga ungumuni nimu mele Sabat kinye koro molongei ulkendo puringi. Joseponi kou muluwele kango lipelie ono kombu nambumu pipi tipelie yu purumu. Kongono kendomunga ena mundi ola orumu wali amboma ono kombuna owele mune tolimu kanongei meko puringi. Enoni enando waliko pilkolio ningei, “Narini nambuna kou muluwelemu wendo limbeloya?” ningi. Aku tekolio olando tiko kanoringi wali kou muluwele nambu tiringi kanomu kongono lerimu. Ono kombuna tukundo puringi wali Jisasinga onomu naa lerimu. Konopu liko munduko ne akuna we angileringi. Iye talo ongo angileringili talonga kangina paa tepa wendo orumu. Iye taloni waliko pilkolio ningili, ‘Ono kombuna nari kororomeleya naa moromo, ono kombuna oi makilipe pumo,’ ningili. Yuni nimu ungu naa liko manjirimeleya? Yuni nimbei, ‘Iyemunga Malo unjo polopeyana toko kondonge wali yupoko tipemunga makilimbelo.’ Kano wali ambo kanomani oi nimu kano ungu liko manjiringi. Giko pungolio aposelema ningi, “Linonga Iye Awilimunga onomu naa lemo wali ensel taloni ningili oi makilipe pumo kano iyemu ono kombuna kororomeleya ningele ningi. Ono kombuna naa lemo, yu kolopa makilimo. Eno nimu kano unguma liko manjirimeleya? Yuni nimbei, Iyemunga Malo unjo polopeyana toko panjinge nimu. Kongono yupoko tipemunga makilipo Galilindo kumbe lepo pumbo, akuna kanonge nimu. Nalo disaepolemani ipuki naa tiringi. Pita ono kombuna kanopai lkipe purumu. Ono kombuna maminyema kau lerimu, we melte naa lerimu. Ne aku wali altepa disaepol mare yu yunu lipe ondorumu. Tono kolkolio ulkendo pungo marendo ningi, “Paimbo Jisas koinjo moromo, Saimonni yu kanomo,” ningi. Enono nendo yando ningo angilengi Jisas tuku tingina omba angilerimu. Yuni nimbei, “Olo amo tolimu eno kinye lepili,” nimu. Na nari konopu lekolio enoni pipili koltomeleya nimu. Paimbo na kani nanga kimbo kima kanaio nimu. Na minire konopu naa leangi kani na ambolko kanaio. Na kandomele ka minimu kangi naa angimo. Oi na eno kinye molopolio wali enondo nimboi, nando ungu te toko panjiringi akumu pali paimbo wendo ombalo niu kano. I tepa moromo, Mesaiamu mindili nomba kolombalo, altepa kongono yupoko tipemunga makilimbelo, ungu pengare nimbelo wali Gote mumindili naa kolombalo kani ulu pulu kerimanga olo topele toko Jisasinga imbina ungu mane tilko kombumanga andaio nimu. Uluma pali eno kanonge. Nanga Arani mi lerimu mele nani eno Mini Kakemu tipo mundumbo. Koro pakera terimu wali Jisasini eno mepa Betani mulu purumu. Yuni nimbei, Gotenga Mini Kake Telimu eno kinye ombalo wali eno enge olandopa timbelo wali eno nanga ungu mane tilko i kombu ltemomanga paika paio. Yunge peyalime kandengu nimbe tipelie kanoko angilengi mulu kombu olando kube kakemuni okopa mepa pumbe tepa nema ltimu. Oi iye profet mani wendo ombalo ningi kano uluma Jisasini teremo ulumani mongo toromo. Profet Aisaiani nimbei, ambo wendepo teni kango te membalo nimu. Goteni Maria kangomu mepili nimbe kanopa wendo ltimu. Aku wali kangomu merimu. Ungumu oi nimbe panjirimu. Ambomuni kangomu membalo wali imbimu Mesaia, yu Gotenga Malo. Aku ulumuni Gote yunge engemu lipe ondorumu. Jisasini imboma tepa koinjo lipe kalaroma tiye kolorumu. Aku ulumuni Gotenga engemu Jisas kinye perimuna kanoringi. Yuni mulu kombu timbo nimbe mi lerimu. Jisasini lino tepa koinjo limbei yunge koinjo mololi ulumu topa ltepa yu kolorumu. Aku wali Goteni yu topa makinjirimu ulumuni kololi ulumunga enge naa peremo nimu. Gotenga engemu lipe ondorumu. Mesaiani nimbei yunge engemuni mololi ulu pulumu topo ltepo altepo manda yando limbo nimu. Koro oi profetemani i teko ningo panjiringi. Ningi kano uluma kere meremo. Aku uluma Gotenga nimu ulu tukume peremo. Jisasinga terimu ulumani Gote i tepa iyemu nimbe lino lipe ondorumu. Jisas orumumu imboma bembo naa nengei koinjo mololi ulumu timbei orumu. Gotenga nimu uluma naa teko yu ipuki naa tiko mai teli uluma teringimuni Gote kinye koniye naa leringi. Gotenga bukumu nimbei imbo pali kalaro teremele. Aku teremelema koromele. Imbo nari kalaro teremomu lemo Gote kinye kopu tepa naa molombalo kololi ulu pulumu linge. Goteni Abrahamenga kangomu kolo wangopa kongi sipsip pelamu tirimu mele aku tepa Goteni Adamanga kolepale kolo wangopa Jisas kolopili nimu. Goteni i ulu terimu ningo imbo narini Jisas ipuki tiko liko manjinge akuma Gotenga koniyema. Imbo nari yu lombilengema tipena naa punge Gote kinye molko kikulu tonge. Jisasini nimbei imbo olo topele toko yu lombimelema enonga kalaroma lipe ltenderemo. Jisasini ungu te kape i tepa nimu. Yunge disaipol-mando nimbei Gotenga Mini Kakemuni eno enge tipe ulu enge nilima teangi lipo mundumbo nimu. Ambo kalaro telimu konopu topele topa Jisas molorumuna orumu wali Jisasini kalaromu tiye kondorumu. Jisasini nimbei nunge ipukimuni nunge kalaromu pora tindipe nu tepa koinjo mundumo nimu. Ambo akumu kinye terimu mele imbo nari Jisas ipuki tingema Goteni kondo kolombalo. Nu Gote lombilimbo konopu lenio lemope atenga i teko towi. Ara Gote, nani nunge mi ungumu naa lombiyo nalo nuni na konopu mondoronomunga nani nu kapi nio. Nanga tepo kenjiri uluma kolo Jisas omba mindi keri mare nomba kolopalie makilerimunga paa terinu nio. Na nunge ungumu lombilimboi Jisas nanga Awilimu nimbo liembo nanga kalaroma tiye kolorumumanga paa terinu nio. Nu morono kombundo wamboi aulke tondorunumunga paa terinu nio. Nunge Mini Kakemuni nunge konopuma lipe ondopili tiwi nio. Nu konopu mondamboi nanga konopumu teko toimbo tondowio. Mai kombu imbomani nu kau kapi nengi nimbolio Jisas nunge imbina walipo pilto i paa. Jisas yu lombileringi kano imbomando nimbei nanga sipsipimani nanga ungu pilkolio na lombiltimele nani eno lipo manjipo moro nimu. Jisas lombimele imboma konopu tendekuna ltemo yunge unguma pimele kano ambuna atenga toromele. Jisasini terimu ulumu teremele. Yunge ungumu kau nimele. Jisas Mini Kakemunga engemuni imboma enge tipe tepa tumbi tirimo. Jisasini lino kinye Mi lepa i ulu tembo nimu. Nani eno tiye naa kolombo. Goteni mulu kombu engema mai kombu engema na kau tirimo. Na eno kinye mololipo pumbo maimu pora nimbelo.